Mis queridos hermanos, alrededor del mundo, desde Creciendo en la Fe, el canal de Dios en YouTube, donde te hablamos de Dios y te llevamos a hablar con Él a través del maravilloso regalo de la oración, promesa del amor de Dios, de estar en medio de nosotros cuando nos reunimos aquí en la tierra a clamar a nuestro Padre. Bendiciones, mis hermanos, en el nombre de Dios, eterno y gran Señor nuestro, por siempre. Amén. Nos reunimos, mis hermanos, en el nombre del Padre y del Hijo y del Espíritu Santo. Ven, Espíritu Santo, ven y enciende en nosotros la llama del amor. Ven, Espíritu Divino de Dios, a iluminar nuestra mente, a iluminar nuestro camino, a abrir nuestros oídos para escuchar, a abrir nuestros ojos para ver todo lo que tiene que ver con nuestro Señor. Ven, Espíritu Santo, inunda nuestras vidas con tu presencia y en esta oración ayúdanos tú a vivir la presencia de Dios, a preparar nuestras almas para este encuentro con Cristo a través de la oración. Ven, Espíritu de amor y de bondad, y guíanos hoy y siempre por Cristo nuestro Señor. Amén. Dios, eterno y gran Señor, cuánta alegría, Señor, cuando el bullicio del mundo se apaga, cuando el agite de la vida, esta que llevamos hoy los hombres, se calma. Y entonces en el silencio de la noche nos presentamos junto a ti, amado Dios, para alabar y bendecir tu santo nombre, oh tú, Señor, dador de vida, Señor, cuya palabra es eterna, Señor de la verdad y Dios nuestro. Henos aquí postrados ante ti, amado Dios, confiando en la promesa de nuestro Señor Jesucristo, sabiendo que ahora Él está aquí en medio de nosotros, porque a ti, oh Padre eterno y gran Señor, suplicamos en oración desde la tierra dos o más de tus hijos, bendito Dios. Y nos presentamos ante ti, bendito y eterno Padre, reconociéndonos pecadores, azotados por las fuerzas del maligno, que se empeña en apartarnos, que se empeña en cegarnos y en confundirnos, para que nos apartemos de ti, bendito Dios. Oh Dios bueno y eterno, a esta hora, arrepentido ante ti, Señor, no quiero ir a dormir sin decirte que me pesó mi mal actuar de hoy y decirte que el desamor una vez me acechó. No quiero ir a dormir, Padre bendito, sin decirte
que hoy he pecado, Señor. Quiero pedir tu perdón. Necesito, Padre, que tu misericordia me alcance, que sea tu misericordia y tu amor las que transformen la dureza de mi hablar, la dureza de mi corazón. Ven, Señor, y apacigua mis angustias, y apacigua mis miedos. Oh, bendito Padre, glorioso y eterno Señor, tú que nos has creado con amor, tú que del barro nos ha dado vida, tu amor, tu aliento, tu bondad, bendito Señor. Gracias porque me has permitido existir, porque si no fuera por ti, hoy yo no estaría aquí, mi Señor. Te alabo, te bendigo, te adoro, glorifico tu santo nombre y te doy gracias como tú pediste, Señor. La gratitud sea tu ofrenda y es palabra de Dios. Y hoy queremos, Señor, decirte gracias. Gracias incluso por todas las veces que nunca te dimos gracias, Señor. Gracias porque tú no has limitado los perdones. Gracias porque tú, buen Dios, no desprecias un corazón arrepentido. Creo en ti y espero en ti. Te amo, Señor, y espero que me acompañes cada instante de mi vida a lo largo de este peregrinar terrenal. Señor, deposito en tus manos la fatiga, el cansancio. Deposito en tus manos mis penas, esta lucha diaria, Señor. Tú bien conoces mi carga. Deposito en tus manos, Señor, las alegrías y también los desencantos de este día, que ya ha quedado en el pasado. Y si la angustia y los nervios me traicionaron, si fui egoísta, si esos sentimientos y esos impulsos egoístas me arrebataron, si di entrada al rencor o a la tristeza, perdóname, Señor. Ten piedad y misericordia de nosotros, Señor. Si hoy fallé por infiel, mi Dios, si pronuncié palabras innecesarias, si la impaciencia me arrebató mi calma y mi cordura, si fui piedra de tropiezo para un hermano, perdón, Señor. Perdón, Señor. No quiero que el sueño me domine en esta noche sin sentir antes sobre mi alma la seguridad de que tu misericordia es más grande que mi miseria, que tu dulce misericordia es enteramente gratuita a quien la clama, a quien la busca. Señor, te doy gracias, Padre mío, porque has sido tú esa agua fresca, ese manantial de vida envolvente,
que me ha cobijado durante todo este día y a lo largo de mis días. Te doy gracias porque aunque no puedo verte, sé que allí estás, cariñoso, envolvente. Me has cuidado, has sido padre y has sido madre a lo largo de cada una de las horas de este día. Y hasta hoy, Señor, que aquí me tienes, en la lucha, llevando mis cruces, callando cuando deseo gritar, no dando cabida en mi corazón a las impurezas que el demonio pretende sembrar, como es el resentimiento, como es el rencor, ese odio atormentador de la paz, a esos malos pensamientos que llegan y que acechan terriblemente, Señor. Señor, ahora el mundo ya está en silencio y en calma. Cúbrenos con tu divino amor, que tu gracia nos envuelva. Envía a tus ángeles, Señor, a nuestro hogar en esta santa noche. Que traigan de tu divinidad y de tu gloria, para que entonces, Señor, este hogar lleno de ángeles y Jesús en medio de nosotros, y el Espíritu Santo aquí se conviertan en un pedacito de cielo aquí, Señor, donde reposa mi cuerpo y mi alma. Aquí, Señor, junto a mí, eres bienvenido hoy y siempre. Señor, inunda mi ser de silencio y de serenidad. Alivia mis tensiones, Señor. Sosiega mi espíritu. Calma esta angustia desbordante que me roba el deseo de seguir. Señor, dame fuerzas en medio de esta terrible prueba, Dios. Y dame de tu amor. Y basta con que me dejes sentir tu presencia para entonces en ti, Señor, en ti encontrar esa paz que el miedo, que la duda, que la tristeza me habían robado, Señor. Pero tú estás hoy aquí. Déjame sentirte, Señor. Déjame sentir tu presencia, porque es tu promesa, porque creo, Dios amado, que estás aquí en medio de nosotros. Porque es a ti a quien hablamos, es contigo, Señor, con quien nos encontramos en estos momentos sublimes, gloriosos, llenos de ti, Señor, Dios, Padre, Hijo y Espíritu Santo. Mírame, Señor. No quiero ir a dormir, Señor, sin contarte mi dolor. No quiero ir a dormir sin contarte mi tristeza. No quiero ir a dormir, Señor, sin entregarte mi angustia. Tú la conoces. Tú sabes cómo será mi noche. Y también sabes cómo será mi mañana. Y a ti como mi Dios y mi Señor acudo para suplicar tu protección cada uno de mis instantes aquí en la tierra, Señor. Y aunque la adversidad hoy esté en contra mía, y aunque los vientos hoy soplen en mi contra, y aunque las aguas me arrastren en dirección contraria, Señor,
hoy me entrego a ti. Hoy quiero abrazarte, Señor Dios. Hoy quiero que des a mi vida sentido. Hoy quiero que des a mi alma las fuerzas. Hoy quiero que des a mi rostro la alegría de saber que me amas, de saber que estás allí, de saber que me escuchas y de saber que tu misericordia no ha de demorar en mi favor, Señor, y en favor de todos aquellos que a ti clamamos. Dios mío, Jesucristo, te doy gracias por todos los beneficios que has dispensado para mí y para los míos en este día. Y te doy gracias una vez más, Señor Jesús, por haber entregado tu vida por amor, por nuestra salvación. Hoy te ofrezco mi sueño y todos los momentos de esta noche y te pido me conserves en ella sin pecado. Por eso, amado Jesús, me pongo dentro de tu amadísimo costado y bajo el manto de mi madre, la Virgen María, porque espero, Señor, que la Santísima Virgen María, nuestra Santa Madre del Cielo, hable de mí delante de ti y pueda yo alcanzar esa tu misericordia, ese tu perdón, esa tu gracia, Señor, esa tu divinidad. Y colmanos de esos dones y frutos sagrados. Y colmanos de tu paz, amado Dios, esa paz que todo lo calma y todo lo transforma, y disipa la angustia, y disipa los miedos, y disipa las tempestades. Solo tú tienes el poder, Señor. Solo tú tienes el poder para cambiarlo todo en un instante. Y en esta noche, quiero que sepas que eres mi Dios. Quiero que sepas que creo, Jesús, que tú eres el Mesías, el que anunciaron los profetas, el que había de venir para restaurar ese puente entre Dios y los hombres, para que entonces la muerte fuese vencida por tu sangre y por tu poder de Dios y Señor nuestro, para que en ti podamos, oh Dios, tener vida nueva, después de esta vida de carne y terrenal que perdimos por el pecado, Señor. Como ángeles, queremos vivir en tu presencia para que eternamente te alabemos, te adoremos, te bendigamos y glorifiquemos por toda la eternidad, como prometió nuestro Señor Jesús. Gracias, amado Dios. Gracias por todas las gracias que nos has dado. Gracias que vienen de tu amor y de tu bondad, de tu insondable misericordia. Porque si muchas son mis ofensas, infinito es tu amor, tu perdón, tu compasión, Señor Dios. Heme aquí ante ti, Dios. Y en este momento quiero pedirte, mi Señor, hazme como tú quieres que yo sea. Hazme según tu plan original, Señor. Y perdona todas mis equivocaciones y todas las veces que, aun conociendo tu voluntad, he hecho lo contrario o simplemente no he hecho el bien que tú esperas que yo haga. Señor, que tu gracia y que tu misericordia nos ayude a poder ser dignos de tu amor. Permítenos refugiarnos
bajo tus alas de amor. Padre nuestro, abríganos, quédate junto a nosotros y bendícenos. Tú, Señor, que iluminas la noche y haces que después de la tiniebla vuelva a brillar esa luz radiante que ilumina como nada puede iluminar. En esta noche, Señor Dios, guárdanos y defiéndenos y bendícenos y úngenos de ese tu amor santificador, sanador, restaurador, liberador. Ayúdanos a librarnos por tu amor y por tu perdón de toda culpa y de toda pena, y que al clarear el nuevo día podamos comenzar con fuerza, llenos de ti, con deseos de amar, con deseos de saludar, con alegría, que a pesar de nuestra pena, nuestro dolor, no empañe la amistad de aquellos que nos sonríen, que podamos llevar nuestro peso confiando en que un día volverá a brillar el sol y ya el dolor será parte del pasado, y seguro que ese dolor nos habrá hecho más fuertes. Porque así es como la poda de los árboles, que aunque dan frutos, se podan para que su tallo se fortalezca y más sean sus frutos. Ayúdanos, Señor, a comprender. Ayúdanos tú a comprender lo que no podemos por nosotros mismos, pero que aquí, Señor, en este instante, en tu presencia, me postro ante ti. Y ruego que pueda yo hoy, Señor, ser transformado, que pueda yo en este instante, por tu gracia y por tu amor, encontrar sanidad, perdón, misericordia, compasión. Pueda yo, Señor, por tu bondad, encontrar sabiduría y discernimiento, sabiduría para poder hacer tu voluntad, discernimiento para no ser confundido y saber verdaderamente las cosas que son tuyas, que son y que vienen de ti. Jesús amado, acaba un día más de vida que ya tú lo tenías planeado y en el que espero, Señor, tu poder me ayude a que mañana sea mejor, más acorde según tu voluntad. Ya gozoso, Señor, de que tengo cómo ganarme mi pan diario y el de los míos con el sudor de mi frente, como así lo has querido. Gracias, Señor, porque no me faltó el pan. Y gracias, Señor, porque a pesar de esta dificultad, mis esperanzas están puestas en ti y en ti encontraré alivio. En ti, amado Señor, encontraré consuelo. Gracias, Señor. Y cólmanos con tus bendiciones, amado Dios, amado Señor. Señor, quiero confiar siempre en ti, como ese mi buen pastor, ese que nos escucha, y ese pastor que no hará que sus ovejas pasen hambre, ni necesidad, ni frío, ni pena, ni dolor. En esta noche sé que tú estarás conmigo, Señor, y cobijarás a toda la familia en cada uno de sus hogares, en cada una de sus camas y aposentos. Toma mi mente y dale tranquilidad, que nunca dude de tu presencia y que nunca dude que tu presencia es suficiente para mantenernos en paz, Señor.
Que tu serenidad, te ruego, Dios mío, me envuelva en esta noche. Que mi hogar y todas mis propiedades y mi familia sean protegidos por tus ángeles. Que con tu poder divino de Dios y Padre eterno, alejes todo mal de nuestro alrededor. Todo peligro que sea visible o invisible, se ha desvanecido en el nombre santo y glorioso de Jesús por su sangre preciosa que nos ha devuelto la vida. Señor, te pido que des aliento a mi espíritu, que des fuerza a este cuerpo cansado y lléname de esperanzas para vivir alegre. En esta noche descanso en ti, mi amado Dios, y restauro mis fuerzas y confío en que me levantarás y confío en que todas mis preocupaciones quedan ante tu divina presencia y confío que me regalarás un sueño en paz, reparador, sanador y tranquilo. En tus brazos, mi Dios. Ya te acudo porque creo que todo lo puedes. Dios, tú eres nuestro refugio. Para ti todo es posible. Quien nos mantiene vivos. Quien se encarga de que no nos falte el oxígeno. Quien se encarga de que la lluvia caiga. Quien se encarga del que el sol nos mantenga vivos, que los árboles den sus frutos. Ven, Señor, ayúdanos a recuperar esa confianza. Ayúdanos a que todos podamos vivir la vida amándote por encima de todas las cosas. Señor, ayúdanos. Solo tú puedes ayudarnos y por eso recurrimos a ti. Bendito y eterno Dios, no permitas, Señor, que sigamos siendo confundidos. No permitas que sigamos caminando por senderos oscuros y equivocados. Ven, Señor, con la fuerza de tu Espíritu Santo y danos fuerzas nuevas. Y libéranos y restáuranos y ayúdanos a retomar el camino correcto, Señor Dios. Como esos pollitos que buscan las alas de mamá para cobijarse, así nosotros nos cobijamos en tu amor y en tu compasión, donde encontramos refugio y paz, Señor. Buenas noches, Señor. Gracias por esta noche y por tantas bendiciones. Gracias por poder tener un lugar donde reposar mi cabeza. Gracias por poder reposar mi cabeza en paz, seguro de que no he hecho el mal y seguro de que supe arrepentirme y pedirte perdón. Y pedir perdón también. Quiero reposar y sentirme confiado bajo tu dulce mirada y tu cuidado, Señor. En ti deposito mis necesidades, mis ansiedades y lo que me ha preocupado, porque eres mi Dios, porque tú todo lo puedes, porque tú, Señor, solo tú sabes dar a quien nada merece. Por eso eres tú el Padre y Dios de la misericordia. En tu reposo encuentro paz. En estos momentos de oración contigo, Señor, llenas mi vida. Gracias. Al dormir, te entrego todas mis cargas, confiando en tu poder para cuidarme y en tu gran misericordia y bondad para perdonarme. Que mañana, mi buen Dios, tengamos un ánimo brillante, alegre, bueno, para hacer las cosas que nos toquen hacer,
que podamos hacer obras buenas, que podamos hablar de ti sin pena. Y regálanos un espíritu dispuesto y un corazón limpio para amarte. Buenas noches, Señor. Buenas noches y gracias por ese amor. Confiamos en ti. En medio de la noche nos quedamos bajo tu abrigo. Ahora que me acuesto, me duermo enseguida, porque solo tú, mi Dios, me das esa tranquilidad y esa confianza. Esto que me angustiaba porque mañana me toca enfrentarlo, también te lo entrego, mi Dios. Y que se haga según tu palabra, y que se haga, Señor, según tu voluntad. Y te ruego, bendice, Señor, mis planes. Bendice, Señor, con tu gran amor e insondable misericordia, mis sueños y anhelos. Bendice mis pasos, mis caminos. Bendice mi familia, mi vida, mis pueblos. Bendice a la tierra. Bendice, Señor, a todo aquel que mañana me voy a encontrar. Gracias por este tiempo que nos das para descansar. Y gracias por esta promesa, Señor, donde tú nos escuchas. Donde sé que tú estás allí, mi Dios, tomando en cuenta cada palabra de mis labios, cada angustia de mi corazón, cada necesidad que tú ves en mí y en los míos y en tus pueblos de la tierra. Gracias por tus bendiciones durante este día y gracias por todo lo que hiciste en favor nuestro, que aunque no lo vimos, seguimos con vida y seguimos bien, y gracias te damos. En esta noche queremos alabarte, confiamos plenamente en tu poder y tu majestad, Dios y Señor nuestro. Tú, amadísimo Señor, que sabes hacer maravillas, sé nuestro protector en esta noche y que podamos dormir con la plena certeza que estás con nosotros. Gracias, Dios, por amarnos y por ayudarnos en cada una de nuestras necesidades. Señor, tú eres para mí la roca que me da fuerzas, en la que piso confiado y que me da refugio. Tú me cuidas, tú me libras, me proteges como un escudo y me salvas con tu poder, Señor. Tú eres mi más alto escondite. Me libras de mis enemigos, te alabo, mi Dios. Cuando te llamo, me respondes. Yo te amo, tú me das fuerzas, Dios mío. Tú alumbras mi vida, tú iluminas mi oscuridad. Con tu ayuda venceré al enemigo, Dios mío, y podré conquistar todo cuanto me proponga en tu nombre. Tú proteges como un escudo a los que buscamos refugio en ti. Solo tú eres Dios. Solo tú puedes protegernos y librarnos de todo mal y de todo peligro. Solo tú me llenas de valor y me guías por el buen camino. Tú me das tu protección, me salvas con tu gran poder y me concedas la victoria. Bendito seas, mi Dios. Bendito seas hoy y por siempre, tú que vives y me proteges. Alabado seas, mi Dios y mi Salvador, en el nombre santo y glorioso de Jesucristo. A ti, Padre bueno, míranos con compasión y llegue a ti nuestro clamor. Y danos una noche en paz. Y encárgate tú de mis cosas, que yo me encargaré de las tuyas y de hablarle a mis hermanos de ti. Por ahora, gracias, Señor, y danos tu santa bendición, que nosotros con amor y confianza recibimos en el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén.